Олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылыыр дьоҥҥо аналлаах олох үөһүгэр биэрии. Үтүө киэһэнэн. Норуокка Уһук Илиҥҥи гектар диэн аатырар федеральнай сокуону Госдума ол кэннэ Федерация Сэбиэтэ өйөөбүттэрэ. Онтон от ыйын ыам ыйын маныгы күнүгэр дойду аҕа баһылыга илии баттаабыта. Онон сокуон күүһүгэр киирдэ. Российскай Федерация хайа баҕарар гражданина сайабылыанньа суруйан Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурук тоҕус субъегын сириттэн биир гектар иэннээх сири биирдэ босхо ылыан сөп. 5 сыл сири туһаммытын кэннэ салгыы арендалыан сөп эбэтэр бэйэтин аатыгар бас билиигэ суруттарыан сөп. Ол сири туохха туһаныахпытын сөбүй, хаһан ылыахпытый, кимиэхэ баҕарар биэрэллэр дуо? Онно туох ирдэнэрий диэн, онтон да атын ыйытыылар эһигини үйэ-хаайа тутар буолуохтаахтар. Ол өйдөнөр сир диэн баай, сокуон саҥа, өйдөммөт өрүттэрэ үгүс. Онон бүгүн биһиги студияҕа ити боппуруоска сыһыаннаах дьоннору ыҥырдыбыт. Биһиги өрүү буоларын курдук аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Телефоммут нүөмэрэ 412 38 97 уонна WhatsApp нүөмэригэр эрийэн эмиэ суруйан бэйэҕит ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Дьэ, бастаан кэпсэтиэхпит иннинэ иэммитин быһааран кэһиэххэ. Бу сокуону сокуоҥҥа Саха сирин 39 бырыһыана хапсар диэн мин аахпытым дии, сөп дуо? Примерно чего. Ити уларыйа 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 тахсан сөп, потому что хокуоҥҥа түбэннэрэн республика баһылыга бэйэтэ кэккэ бу бэриллибэт сирдэри нэһилиэнньэлээх пууннар аттылара быһаарыахтаах. Ол иэнэ эбиллэн, бииринэн, иккиһинэн бу ойуур фондатын иһэр баар нууччалар эттэххэ защитные леса ол өссө чуолкайданнаҕына эмиэ итиннэ уларыйыы баар буолуон сөп. Сөп. Дьэ бастаан биһиги тугун түһүмэхтэрин быһааран кэһиэхэйиҥ, сөп көрөөччүлэрбитигэр. Бастакы түһүмэххэ бу бэс ыйын манныгы күнүттэн Нерюнгри оройуонугар киирэр. Иккис түһүмэхпитигэр алтынньы маҥнайгы күнүттэн кэлэр сыл олунньутугар диэри туһааннаах субъекка регистрациялаах дьон ылар. Уонна үһүс түһүмэххэ дьэ олунньу маҥнайгы күнүттэн Россия олохтоохторо бары ылар бырааптаналлар. Манна бу Россия олохтоохторо диэн ити тоһоҕолоон бэлиэтиэххэ наада, тоҕо диэтэххинэ атын дойду олохтоохторо бу сокуоҥҥа хапсыбаттар, сири ылар бырааптара суох. Оннук да? Оннук. Тон бу сокуон бастакы барылыгар Ити вопрос чуолкай уох этэ. Ол онно Саха Республикатын бу правительствота сайын ааспыт сайын киллэрбит этитигэр түбэһиннэрэн омук гражданнарыгар бэриллибэт диэн чуолкайдык бигэтик киирдэ. Бу бүтэһик бастакы барыл ылылтын хаҕана бу переселение көһөн кэлээһин программата сөп түбэспит дьоннор омук дьонноро омук ириттэн көһөн кэлбит дьоннор ылыахтарын сөп диэн барылга киирбитэ гынан икки сааҕы ылыллааһыҥҥа ол тохтотуллан турар. Онон ханнык да омук киһитигэр биитэр омук юридическай сырайыгар биитэр омук бу тэрилтэлэргэ кыттыгастаах тэрилтэтин дьонугар биитэр киһитэ бэриллибэт диэн бигэтик киирдэ. Арендаҕа да бэриллибэт диэн. Сөп. Аны булланы дьэ көрөөччүлэр интириэһиргии буолуохтаахтар. Бу хири ыламмын мин хайдах анабыный, хайдах туһанабыный, тугу гынарым көҥүллэнэрий диэн. Манна туох диэн быһаарыаххыт этэй? Хааччахтаммат туһаны көрүҥэ киһи сокуон быһыытынан көҥүллэнэр туһаны көрүҥнэрэ барыта бэриллиэхтэрин сөп. Ол гынан баран Например, туһаныы көрүҥэ бу лицензияны эрэйэр буоллаҕына, туох эрэ анал көҥүлү эрэйэр буоллаҕына, бу маннык көҥүллээх эрэ буоллаҕына, туһаныы көрүҥүн кини талыан ылан сөп. Ону бастатан туран, аан бастаан заявление биэрэн ылалларыгар туһаныы көрүҥүн кинилэр ылбаттар. Биир сыл бэриллэр туһаныы көрүҥүн таларыгар уонна ол биир сыл тухары кини бэйэтэ быһаарынан, санаатын ууран, бу манна бу туһанар туһаныы көрүҥүн ылыныан сөп. Ойуур фондатын сиригэр бу туһаныы көрүҥнэрэ, конечно, ахсааннара лаппа кыра. Бу Лесной кодекса сүүрбэ бэһис статьятын бастакы уонна 14 пууннарыгар эрэ көрүллүбүт туһаныы көрүҥнэрин ылыахтарын сөп. Ону таһынан чааһынай дьиэ туттуутугар, кэтэх хаһаайыстыба тутуутугар эмиэ туһаныы көрүҥнэрэ диэн баар буолаллар. Ол гынан баран лесной фонда итинник туһаныы көрүҥэр итинник ылар буоллаххытына, лесной фонда учаастага переводтанар ирдэнэр. Вот онон биир сыл тухары гражданин бэйэтэ быһаарынар ханнык туһаныы көрүҥүн кини таларын уонна бу туһаныы көрүҥүн уполномоченный орган боптоҕуна кини атыны талар бырааптаах. Уонна туһаныы көрүҥүн уларытыан эмиэ сөп. Сөп. Дьэ, чоҕуна аны атын өссө биир ыйытыы үөскээн кэлэр хайдах хири биэрэллэрий, хайдах хир бу үллэһиккэ барбатый диэн. Хайдах ири холобура хокуон ылымматый? Барыл бастакы били ааҕытыгар ылларын хаҕана хааччаҕа олус элбэҕэ суох этэ. Хэттик ыстатыйаҕа бобуу хааччах туһунан түҥэтиллибэт, бэриллибэт сирдэр ахсааныгар олус элбэҕэ суох көрүҥ. Уонтан эрэ тахха позиция баар этэ. Билигин үгбэ биэс пууннаах улахан ыстатыйа таҕыста. Ол түмүгэр оттон бэриллибэттэр бастакытынан федеральнай субъект уонна олохтоох бэйэ салайыныы таһымыгар баар ураты харыстан сирдэрбит. Особо охраняемые природные территории диэн. Аны туран билигин тын Саха сирин этиитинэн киирдэ чуолкайдык бу аҕыйах сааннаах хотугу норуоттарбыт туһанар сирдэрэ. Территории традиционное природопользование диэн бу бобуулаах. Аны туран ити ойуур фондатыгар этиллибитин курдук ураты харыстанар эмиэ сирдэр бааллар. Туох защитные леса диэн Вячеслав Иванович оны бэйэтэ этиэҕэ. Олор тытыллыбаттар. Уу фондата итиннэ тытыллыбат, таарыллыбат. Вот. Аны туран эбии киирэн биэрдэ бу булка анаммыт өскөтүн туох охот пользователь тугун Хааччахтааһын быһыытынан киирбитэ. Да. Туһаныы көрүҥүн хааччахтааһын быһыытынан өскөтүн бу территория охот пользования лицензиялаах буоллаҕына. Ону таһынан республика этиитинэн эмиэ уопсай туһана сылдьар сирдэр бу сокуон быһыытыттан таххалар. Онно уопсай туһаны сирэ диэн биһиги өйдүөхтээхпит. Биһиги сүөһүбүтүн мэччитэр сирдэрбит. Ол аата сүөһүнү уопсай мэччитэр мэччирэҥмит, олор земли общего пользования курдук генеральнай планнарга көрдөрүллэннэр бу сокуон дьайыытыттан эмиэ тахсан биэриэхтээхтэр. Ону таһынан резерваланар участоктар, эти кылабыыһалар, захоронениелар, скотомогильниктар таххаллар, федеральнай хуоллар, республиканскай хуоллар араас көрүҥнэрэ. Уопсайынан итинник хааччахтааһын бу эргиэни хааччахтаммыт участоктар, хүрбүбэ хэттис статьяҕа земельный кодекска ыйыллыбыт участоктар барыта тахсаллар. Ону таһынан Ити эппипит курдук Ил Дархан быһаарыытынан бу Минвостокразвитие сөбүлэҥинэн бу сокуон дьайыытыттан өссө биһиги бэлэмнии сылдьабыт. Билигин оннук нэһилиэнньэлээх пууннар таххыахтаах. Ол аата куорат уокуругар, ол эбэтэр куорат нэһилиэгэр баар нэһилиэнньэлээх пууннар. Ону таһынан административный центрдар, оройуон улуус административный центрдара уонна бу биэһин тыһыынчаттан ордук нэһилиэнньэлээх пуун тула 10 километрдаах территория таххыахтаах, онтон 300 тыһыынчаттан тахха нэһилиэнньэлээх пуун тула 20 километр эмиэ бу сокуон быһыытын таххыахтаах. Билигин ити үлэни биһиги түмүктээн эрэбит. Бүгүн бастакы уже дьаһал баттанна, Ил Дархан укааһа таҕыста. Бүгүн бу Нерюнгри оройуонун именно муниципальнай тэриллии быһыытынан пилотный регион курдук таларга диэн уже илии баттанан билигин федеральный информационный системаҕа барар хаалан турар. Билигин иккистээн ити сокуон дьайыытыттан таһыллар, таһаарыллар участоктар распоряжение ылыллыахтаах. Онон ол кэнниттэн хаам улахан үлэтэ биһин муниципалитеттарга хаалар. Муниципалитеттар бу бэс ыйын бастакы күнүгэр дылы сообщение биэриэхтээхтэр. Бэйэлэрин информационнай сайтарга объявление биэриэхтээхтэр. Бу дьонтон докумуону суох туһана сылдьар сирдэрин, эбэтэр ранее учтенай быһыытынан улаата кадастрга көрбөт, көстүбэт участоктаах буоллахтарына, оннук быһыытынан эмиэ объявление биэрэннэр бу дьонтон итинник сообщение хомуйуохтаахтар. Бу үлэ балаҕан ыйын бастакы күнүгэр түмүктэниэхтээх. Онтон алтынньы ый бастакы күнүгэр диэри бу туох баар объявление барыта информационная система киириэхтээх. Ону барытын бу бэйэ салайыныы органнара дьарыктаныахтаахтар. Итиннэ эбэн этэр буоллахха туох биһигини оттон биир балай да дьиксиннэрэр түгэнэ сир баайдаах сирдэргэ тиһибэстээх этэ. Бу манна сокуоҥҥа чуолкайдык эмиэ чопчуланна бу бастакытынан бу лицензиялаах сир баайа хостонор дьар сирдэрэ тытыллыбаттар диэн. Иккиһинэн буоллаҕына федеральнай резервный фонда испиэһэ киирбит сир баайдаах сирдэр. Ол аата просто диэттэххэ бэйэтин билиммитигэр геологическай чинчийии үлэлэрэ ыытылланнар, бу манна сир баайа баар диэн быһаарыллыбыт сирдэрэ ол фондаҕа киирэн хаалаллар этэ. Дааннайдара барыта сытар. Вот, ол сирдэр эмиэ бэриллибэттэр. Ити иккиһинэн. Үсүһүнэн буоллаҕына, өскөтүн сир баайа көстөр түгэнигэр бу маннык Бу сокуон эмиэ ыйар сир баайын туһунан закон о недрах быраабылатын быһыытынан бу сир эрэ сир баайын хостооһуна бэриллиэн сөп диэн чуолкайдыыр. Оччоҕуна мин сир мин ылбыт сирбэр нефть баар буоллаҕына? Да, эн, эн баайыҥ буолбатах, бу государство баайа. Ол иһин буолла ол сир бэриллибэт диэн этиллэр. Биитэр көһүннэҕинэ эйигин эйиэхэ атын сири биэриэхтэрин сөп. Вариант быһыытынан биитэр буоллутун бу эйигин таһаараллар чымантан. Билигин Сахабыт сирин төһө иэнэ бу чинчиллэн олорор геологическай геолог? Араас хабаҕалааһыны геологическай чинчийии көрүҥэ элбэх буолла. Ханна эрэ бу углеводородка, нефть газка үлэ барбыт буолуон сөп, ханна эрэ көмүскэ, алмааска барбыт буолуон сөп. Онон онно чуоккай маннык Этэр ыарахан дии. Хөп, билигин көрөөччүбүт кыттыста истиэхэҥ эрэ. Алло. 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 Саҥарыҥ истэбит. Дорооболорун үтүө Мин манныга ытааргынан. Биһи сир көрдөөргүн сүөһүлээх эрэ буоллаххытына дииллэр. Манна нэһилиэктэргэ. Ону ити атын сиртэ кэлэр дьоннорго сүөһүлээх кэлэр буолан кинилэр биир гектар ылаллар да. Биһи олохтоохторго тоҕо итини сокуонна киирэллэр. Биһи центрга олорбут дьоннор сүөһүлэммэтэх буоллахпыт. Дьэ баҕар сүөһүлэниэхпит этэ буоллахпыт. Эн хантан эрийдиҥ? Хантан эрийдиҥ эн? Биһи да Тыаттан. Тыаттан ханнык оройуонуй? Уус Алдан. Уус Алданнар. Сыыһа информация барбыт Сыыһа информация буолу. Оннотон хокуон именно итиннэ үлэлиэхтээх бу тыа иһигэр нэһилиэнньэни баар гынар курдук үлэлэтэр курдук. Онно бастатан туран, онно ити хокуоҥҥа сүүрбэ хаһыс эрэ статьятыгар итиннэ кэтэх хаһайыста федеральнай хокуонугар уларытыы киллэриллэн туран, өскөтүн урут кэтэх хаһайыстан тутарга сир учаастага кырдьык бу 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 нэһилиэккэ пропискалаах эрэ буоллаххына бэриллэр буоллаҕына, билигин оннук прописка ирдэммэт. Онон куоракка олорон кэтэх хаһаайыста тутарга сир ылыахха сөп буолар. Онон ити эмиэ хааччах суох. Өччө ити көрөөччүбү сыыһа өйдүүһүдьэр. То сыыһа өйдөһүн диэн буолуо да администрацияҕа баартар атын оҕуста кэппиттэрэ буолуо. Онон кини сүөһүлээҕэ сүөһүтэ суоҕа, оруолу оонньообот. Сөп, сөп. Билигин реклама бардыбыт, ол кэнниттэн эмиэ салгыы кэпсэтиэхпит. Ити сүрбэ киһи бөлөҕүнэн туруорсар буоллаҕына инфраструктуранан олохтоох былаас хааччыйыахтаах диэн биир көрүҥ баар сөп. Ити ыстатыйа. Ону дьэ быһаарсыахпыт. Бу интэриэһинэй баҕайы. Манна элбэх мөккүөр баар буолуон сөп. Олох үһүгэр биэриигэ сири гектарбытын хайдах үллэстэбит диэн кэпсэтэ олоробут. Бу сүрбэ киһи бөлөҕүнэн туруорсар буоллаҕына инфраструктуранан олохтоох былаас хааччыйыахтаах диэн ыстатыйаҕа сурулла сылдьар. Бу ол гынан баран бу соторутааҕыта эмиэ Путин туох диэн этэн турар регионнар халаайчыларыгар инфраструктура ханнык эмитэ көрүҥэ баар буоллаҕына ол ол сиртэн биэрэр ордук диэн сүбэ курдук этэн турар. Туох итинник икки түгэн бар. Бастакытынан бу коллективная заявка биэриэхтэрин сөп диэн норма киирдэ. Икки сааҕыга дьүүллэһии кэмигэр. Ол 10 киһиэхэ дылы ахсааннаах дьон бу түмсэннэр заявка биэриэхтэрин сөп диэн. Эбэһээ 20 буолбатах 10 буолуон сөп. Биирэ иккиһинэн буллаҕына хокуоҥҥа чуокка эмиэ сурулла сылдьар 20 бу киһи киһиттэн итэҕэ суох ахсааннаах дьон түмсэн ылар түгэнигэр бу нэһилиэнньэлээх пуунтан чугас оннук түгэнигэр былаас органнара инфраструктуратыгар көмөлөһүөхтээхтэр диэн. Ол гынан бастакы барылга били булгуччулаах курдук норма баар этэ, олохтоох бэйэ халайыныыта булгуман тутан биэриэхтээхтэр. Билигин оннук буолбатах. Аҥардас олохтоох бэйэ халайыныыга буолбатах. Федеральнай бюджет субъект бюджета уонна рекомендация курдук көрүлүннэ. Оннотон Содействие диэн Онотон истибикэ курдук дойду президент эмиэ ити хокуоҥҥа бэйэтэ кэккэ этилэрдээх этэ. Онон баар ити этиллибит сыыппаралар инники өттүгэр уларыйыахтарын сөптөрө. Көрөөччүбүт эрийэн кэллэ диэтилэр истиэхэҥ эрэ. Алло. Алло. Здороваларым. Здорово. Мин вопрос эрээрин гынабына. Пожалуйста. Бетүрөп Дулустан Валерианович диэн землестроитель. Эти дальневосточной хопона черта населенного пункта утвержденной правительствованным утвержденной тугу тутуһат ду тутуспат балыһынньана. Сөп. Итан Республикаҕа 637 нэһилиэнньэлээх пуун баар. Олортон бу сокуон быһыытынан ирдииллэр биһиэхэ бу сокуону олоххо киллэрэргэ нэһилиэнньэлээх пуун границата бэһэт кадастр учуокка туруохтаах диэн. Ити 637 нэһилиэнньэлээх пуунтан 106 эрэ бу границатын кадастрга учуоттатан олорор. Ол аата 500-тэн таххата кадастрга көстөрүнэн границата суох Итиннэ бастатан өйдүөххэ наада. Нэһилиэк баһылыктара итиннэ эмиэ болҕомтолорун ууран тымрин үлэлэһэ сылдьаллар. Онтон именно биэрээһин түгэнигэр, биэрээһин түгэнигэр, конечно, нэһилиэк границатын иһигэр, нэһилиэнньэлээх пуун границатын иһигэр бэриллэр көҥүллэнэр. Ол гынан баран бу туохтартан нэһилиэнньэлээх пууннартан ити Ил Дархан этиитинэн кэккэ нэһилиэнньэлээх пуун таххыахтарын сөп. Ити баарын эппиппитин курдук куорат нэһилиэктэригэр, куорат уокуруктара баар нэһилиэнньэлээх пууннар уонна административнай центрдар. Биһи ааҕан көрбүппүтүнэн итинник нэһилиэнньэлээх пууннар уопсайа хэттуон үстэр. Ол иһиттэн Золотинка уонна Хаани бөһүөлэгэ Нерюнгрилар нэһилиэнньэлээх пуун иһигэр биэрэбит диэн олороллор. Ол аата кинилэргэ итинник ити туохха проекка киирбэт буоллахтар диэн. Уонна билигин ити хаалбыт хеттонча хеттон биир нэһилиэнньэлээх буолмуттар ити сөбүлэҥнэрин ыламмыт эмиэ ити Ил Дархан распоряжениетин бэлэмниэхтээхпит. Вот. Нерюнгри төһө бэлэм олорор билигин? Бастакыннан барыахтаах дии. Онтон бэлэмнэр. Кинилэр буланы сразу уларыйбыттарын кэннэ, пилотный регион уларыйбытын кэннэ, кинилэр ити опытный эксплуатация кыттыбыттара, ол быһыытынан бэлэмнэммиттэрэ. Бүгүн оройуон главата итиннэ мунньах ыппыт буолуохтаах, именно ити бэлэмнэнии үлэтигэр. Аны туран бу бүтэһик буолбут видеоконференц-связь ити мин Восток развитиены кытары буолар мунньахха бу уон хэттистэн сүрбэ хэттис ыам күннэргэ ыам ыйыгар бу мин Восток развитиеттан кэлэннэр итиннэ Нерюнгрига эми үөрэх ыытыахтаахтар бу муниципалитеттарга диэн. Сөп. Пилотный регион бастаан Нам улууһа этэ. Онтон бу Нам улууһуттан тоҕо ити Нерюнгрига көһөн хаалла? Онтон бастатан туран туох диэн буолбута биһиэхэ инфраструктуратын көрүөххэ наада диэн. Онон инфраструктура быһыытынан, конечно же, Нам улууһа бу Дьокуускайтынан чугаһатынан, онтон манта чугаһынан өссө үчүгэй курдук этэ. Ол ордук курдук этэ. Ол гынан баран нэһилиэнньэтин ахсаанынан бу итиннэ, например, Нерюнгрига биһи үчүгэйдик көрдөхпүтүнэ туох аэродром да бар. То есть напрямую кинилэр Москваттан да көтөн кэлиэхтэрин сөп. Иккиһинэн тимир суола бар. Эмиэ тимир суолунан дайаннаан кэлиэхтэрин сөп. Онон инфраструктурата ордук үчүгэй, хибээһэ ордук үчүгэй диэн все-таки Нерюнгри оройуонугар көһөөһүн буолбут. Сөп, эмиэ кыттыһаллар биһиэхэ. Алло, истэбит. Алло, драbalарым. Драба. Аха, кураттан сырдыыра диэн. Биһи холобур бу сир сокуонун утарабыт. Ол иһин мораторийга кыттыһааргынабыт. Мораторий киирдэҕинэ туох быһыы-майгы буоларый? Аха, эһиги туруорсаргыт диэн тугуй? Оттон бу сокуону саха сиригэр холобур уһатан киллэрбэт курдук, уһатан һылын биэрэр курдук, 17 сылтан саҕалаабат курдук. Сөп, кини Манна маннык бу сокуон барыла историята кыртык аҕынна хаһатанара буолар а. 2015 сыл тохсунньу ый 19 чыылатыгар дойду халайааччытын кытары бу Уһук Илин округ халайааччыта Тугутнев көрсөбүн даҕаны бу окуон ылыллыахтаах диэн кэпсиитэ таххыбыт. Бастаан оннук этэ. Бастаан оннук этэ, ол онтон элбэх вариант бу бырайыак оҥоһуллан общественный дьүүллэһиигэ тахсан вот бу ааспыт сыл сэтинньи ыйын уон 15 хонугар. Да, 15 чыылатыгар Россия правительствота уже бутуохтаан. Көрүүгэ киллэрбитэ. Көрүүгэ киллэрбитэ, да. Официальный бырайыак быһыытынан. Ити кэмҥэ биһиги республикабыт салалтата Ил Дархан бэйэтэ бу парламент халайааччыта, правительство председателэ, бу баай-дуол министерствота, бу биһиги парламент тустаах комитеттэрин күүскэ үлэлэстибит балайда. Итиннэ дьоҥҥо эмиэ кыратык сыыһа өйдөбүлү били киирэн сөп. Ол курдук Хокуон барыла Госдумаҕа ахсынньы 18 чыһылатыгар көрүллүбүтэ. Ахсынньы 18 чыһылатыгар. Биһиги бэйэбит регламеммытын сөп түбэһиннэрэммит бастакы аҕа ылыллан иннинэ уоһэтти чыһылаҕа официальный отзыв ыытан турабыт. Бу хокуон итэҕэстэрин быһаарыстарын ыйан, сыыһатын-халтытын. Вот онно онно этиилэрдээх хайысхалар, этиилэр хайысхалар маннык буолуон сөп этэ диэн. Онтон уонаҕас чыһылаҕа биһиги ахсынньыга официальнай поправкаларбытын ыытан бу сокуон дьүүллэһиллиитэ саҥа хааланыытын саҕана барытын успейдаан регламеҥҥа түбэһиннэрэн ыытан турабыт. Бу иннинэ балайда элбэхтик толкуйдаабыппыт хас даҕаны вариант баар этэ. Вот ол иһигэр биһиги бу сокуону утарабыт дуу, бу Саха сирин мантан таһаарыҥ диэн этиини оҥоробут дуу диэн эмиэ биһиэхэ варианнар бааллар этэ. Ол гынан баран бу Госдума үлэтин дойду салалтата туруорбут соругун өйдөөн олорор буоламмыт, бу окун иһин биир ылыллар уонна бу Уһук Илин регионнарын барытын биир макро регион курдук кинилэр көрөллөр. Онон кими даҕаны маннык таһааран быраан кэбиспэттэр олох биир өйдөнөр этэ. Ол иһин сокуону кытта сокуон быһыытынан поправканан үлэлэһиэххэ диэммит бу хас ый устата бу тохсунньу ыйтан саҕалаан бу сокуон ылыллыар дылы балай да күүскэ үлэлэһэммит иһин элбэх уларытыыны киллэттэрдибит. Өскөтүн инньэ гымматахпыт эбитэ буоллун, поправка быһыытынан барбатахпыт эбитэ буоллун, биһиги этии киллэрэр уонна үлэлэһэр кыаҕа хаалыт эбит. Оччотугар бу уже тохсунньуга ити бастакы барыла хайда ылыллыбытынан үрдээх куһаҕан, үрдээх ыарахан окуон тахсыбыт буолуут этэн билигин даҕаны биһиги туохпут оннук чуолкайдык өйдүүбүт. Оттон федеральнай сокуону биһи мораторий биллэрэн дуу, хайаан дуу хайдах да кыайар оннук кыаллыбат. Вот. Потому что Россия Конституциятын быһыытынан федеральнай сокуон биир биллэн турар үрдүкү турар. Онон кинне мораторийынан боппуруоһа быһаарыллыбат. Онно полномочия быһыытынан сөпкө ылыллыбыт федеративный договору кэспэт. Онон бу республика полномочиятын эмиэ кэспэтинэн быһыытынан бу мораторий биллэрэргэ төрүт суох буоллаат. Онон, то, конечно, юристар маны быһаарыахтара, ол гынан баран эти конституцияны көрдөххүнэ именно итини федеральный сокуоннары тохтотор буоллаххына, бу федеративный договору кэһэр буолуохтаах. Бу федераль эбэтэр бу полномочия, эбэтэр предмет совместного ведения кэһэр буоллаҕына бу маннык мораторий киирин сөп дии. Сөп. Дьэ билигин өссө эрийдилэр истиэхэйиҥэр алло. Алло истэбит. Алло. Алло. А, дорообо. Дорооболорун. Бу тиэрэттериэбин. Аха. Би би көрүллэр биир гаһирбитин куорат тааталыахсын хэп дьиэ туттарга. Тон куорат таһыгар ылар уустук хоос буолу. Тоҕо диэтэххинэ куорат куорат Дьокуускай куорат бэйэтэ 300 тыһыынчаттан тахса нэһилиэнньэлээх быһыытынан өссө кини буферная зоналана сүүрбэ километр. Ол сүүрбэ километр таһыгар дьэ сир учаастагын бу дьиэ тутарга көрдүөххэ сөп. Ол гынан баран оннук сир ордоро киһи картанан көрүөххэ буолааччы. Улуус кииннэригэр оттон? Онтон улуус кииннэригэр ити курдук улуус кииннэргэ Ил Дархан бырайыагар биһи киллэрэ сылдьарбытынан 13 нэһилиэк именно тыа сельские населенные пункты диэн тинэ таххаһадьылар административный тырбыһытын ол таһынан 63 куорат уокуругар баар нэһилиэнньэлээх пууннар. 63 онон итиннэ эмиэ элбэх даҕаны балай да интэриэһинэй оҕус буолуо. Бу манна холобура Дьокуускай киэн ылан көрөр буоллахха кини тулатыгар ити харыстанар тыалар диэннэр бааллар. Уонна салгыы өттүгэр буоллаҕына өссө уопсай бултуур иин сирдэр эмиэ үллэриллэн тураллар, уопсай харыстанар сирдэр диэн эмиэ бэриллэн тураллар. Уонна оттон бу Дьокуускай киинигэр 27 тыһыынча гектар күөх зона диэн баар. Ону ити Дьокуускай тулатыгар сир ылар, ойуур сириттэн ылар боппуруос улахан уустуктардаах диэтиэххэ наада. Өскөтүн бу ойуур туһунан этэр буоллахха, ойуур киинигэр бу биир гектар ылыыга Россия ойуурун кодексыгар сөп түбэһиннэрэн тимааҕын эппиттэрин курдук бастакыттан 14 көрүҥҥэ бэриллиэхтээх туһаныллар сирдэр. Ол ити холобура мас кэрдиититтэн хаҕалаан, онтуйун буоллаҕына барыта ол ойуур ылар буоллахына бүтүннүүтэ ойуурдаах ылар буоллахына холобура онно анаан-минээн бу сири хайдах туһанарын туһунан бырайыак оҥоруохтааххын. Ол бырайыаккар онно дьэ төһө маһы кэрдэрин кэрдибэтин барыта онно оһоруллан, ааҕыллан, быһаарыллан бэриллиэхтээх. Ону итини иһин балайда ойуур хокуонугар сөп түбэһиннэрэн ылар буоллах иннин биир гектар ылар иһин биир уустуктардаах буолан тахар. Онтон ойуур иһигэр баар ыраах иһиддэр ити тугу бэлэмнээһиҥҥэ холобура дьарыктанарга оттооһуҥҥа италаас сирдэриннэр бааллар, ойуур ойдар быстарыгар, уонна ырааһыйалар бааллар. Онно холобура оттооһуҥҥа эрэ көҥүллэниэн сөп уонна эбэтэр Мүөт хомуйар дьоннор баар буоллахтына, онон дьарыктанар дьоннорго оннуктарга иһиннэрэ көҥүллэниэн сөп. Онтон атыҥҥа көҥүллэммэт. Сөп. Өссө эрийэн кэллилэр истиэххэ эрэ телефону. Алло, истэбит? Здравствуйте. Мерейдибит. Те сир үллэһигэр сир ылар буоллаххына ити улахан үлэлиир дьоҥҥо эрэ бэриллэр дуу, оҕолор эмиэ киирсиэхтэрин син биир семьяттан, например, семьяннан ылан Өйдөөтүбүт аха. Сөп, махтал. Оҕолорго эмиэ бериллэр дуу бу сир диэн ыйытта. Онтон сокуон сокуон быһыытынан Российскай Федерация гражданнара бары дьонун Конституция быһыытынан Российскай Федерация гражданина төрүөҕүттэн буолар буоллаҕа. Онон төрөппүттэрэ биэрэхтэрин сөп бу кини оннугар. Ол аата Документ быһыытынан документ быһыытынан кини паспорт биэрбэт, төрөөбүт метрикатын биэрэр буолла. Сөп, чоно билигин маннык туохту кэпсэтиэхэйин бэрээдэгинэн сөп. Олора биир ыал сир ылыан баҕарар, Кинилэр дьэ хайда дьаһаналлары, ханна бараллары, туу гыналлары баста. Онтон бастатан туран заявлениени түөрт көрүҥүнэн биэриэххэ. Бэйэн атаххынан тиийэҥҥин сурук суруйаҥҥын администрация биэриэххин сөп, сурук суруйан бараҥҥын почтанан ыытыаххын сөп, федеральнай информационнай систиэмэ быһыытынан биэриэххин сөп, уонна таһынан бу Росреестрга эмиэ биэриэххин сөп. Ону хас биирдии киһи кэпсиэн сөп. Аны өскөтүн бу заявление атын органҥа тиийэн хаалбыт буоллаҕына, бу, например, олохтоох бэйэ бу Дьокуускайга кэлэн баран ойуур фондатын көрдүр, ол гынан баран заявлениетын окружной администрация биэрбит буоллаҕына, бу округ администрацията хубуһай билиэнньэни ылан бу департамент по лесным отношениям ыытан кэбиһиэхтээх үс хонук иһигэр. Ол аата нэһилиэктэр биһиттэн сир ылбаттар диэн бараннар бу илиилэрин сааһылаан баран олору уһуохтаахтар, потому что кинилэр олохтоохторго кинилэргэ кинилэргэ тиийэн заявление биэрэллэр, онтон кинилэр үс хонук иһигэр бу заявлениелары атын тустаах органнарга ыытыахтарын сөп буолар. Оччоҕуна бастатан туран хайбыланньа хоруйабыт. Ону биһиэхэ сибээспит эппиэттиир да бу. Бу этиллибитин курдук ити федеральный федеральная информационная система нөҥүө ити интернет технологияларын туттан киирии буолар уонна сири оформигынааһын. Итиннэ буллаҕына биһиги хаха эрбитигэр бу коллегаларбын кытта анализтаан бу правительство үлэтин ыппыппытыгар буллаҕына бүгүн күннээххэ диэн 234 нэһилиэннэй пуунка буллаҕына сибээс холоро хааччыллыыта скороһа мөлтөх диэн буолан турар. Ол иһин итини буллаҕына холоро заявление нөҥүө диэн традиционным способом диэн быһааран турабыт. Итини суох оҥорууга биһиги буллаҕына оттон цифровой неравенствоны суох оҥоруу программатынан 148 нэһилиэккэ күүһүрдүү үлэтин ыытабыт. Ити үлэ буллаҕына билигин уже постановлениета тахсан эрэр. Биһиги буллаҕына ити былаан быһыытынан төрдүс кварталга ити үлэни полностью бүтэрэммит. Ити нэһилиэктэргэ, 148 нэһилиэккэ интернет нөҥүө эмиэ заявка оҥорор возможность бар буолар диэн. Бу слайка көрөргө курдук бүгүн күннээххэ 16 бырыһыан Саха сирин олохтоохторо интернет электроннай услуганан туттар кыахтаахтар. Ол аата бүгүн күннээххэ 16 бырыһыан биһи нэһилиэнньэбит ити федеральная информационнай системаҕа киирэн заявление уже оҥоруон сөп. Ити этиэхпин баҕарабын, холобура ити Российскай Федерацияҕа 21 бырыһыан диэн турар, Сахабыт сиригэр була 16 бырыһыан эбилин бэлэм бар диэн. Бастакы хардыынан интернет нөҥүө дьоннор заявление биэрэр буоллахтарына, аан бастакы хардыылара эти единый единая система идентификации и аутентификации диэҥҥэ киирэннэр хайаан даҕаны логин уонна пароль ылыахтарын наада. Атын слайданы. Ити основной буолар, холоро бастакы хардыы интен хаҕаланар диэн. Бу түөрт хаамыылаах, олус боростуой. Ити бастакы туга диэн оттон холоро интернет нөҥүө киирэн ИСИА госуслуги диэн интернет страницаны аһыан наада. Он итиннэ олох боростуойдук фамилиятын, аатын, телефонун нүөмэрин эбэтэр электроннай адресин суруйар. Иккиһинэн буоллаҕына ити ол электроннай почтаҕа эбэтэр СМС кэлбитинэн ссылканан киирэн СНИЛСын толоруон наада. Онон бу үһүс шаг диэн кини бэйэтин тус данныйдарын тус данныйдарын ити центрга эбэтэр туохха подтверди гыныахтаах. Хеблин бу аныгыскы слайдка көрдөрүөм мин подтверждающий центрдар диэҥҥэ аныгыскы слайдка бу уопсайынан хаха иһэригэр биһиэхэ хас инник пункт баарын көрдөрөр. Ол аата бу 37 МФЦ 22 Почта России пунктарыгар уонна 12 администрация, улуустар администрациялара. Ичи бес другие диэҥҥэ холура Министерство связи үлэ чааһын кэминэн эмиэ кэлэннэр Бу тус бэйэлэрин данныйдарын подтверди гыныахтарын сөп диэн. Дигинэн олус судургу тутуохха наада холобура дьон итини туттарынан диэн бастатан туран бириэмэтэ. Иккиһинэн булана холобура интернет каналлары туттан диэн да. Ити эппитим курдук биһиги атын үлэбитин күүскэ ыытабыт. Бу правительство уонна бу Министерство имущественных отношений биһи коллегаларбытын көтөллөһэмит бу төрдүс кварталга те 148 нэһилиэнньэҕэ интернет күүһүрэн маннык возможность бар буолар диэн. Сөп. Дьэ бу биир хиггарай хаста хайбланья киирди? Оччо хайда буолалар? Почтанан кэлбит заявлениялар буоллахтарына, бу биир сиргэ почтанан кэлбит заявление буоллахтарына, бу почта киирбит штампатынан көрүллэр. Ханнык почта бастатан туран почта штампатынан. Онтон именно онтон очередь быһыытынан маны лично биэрээһин буолан биллэр була ким бастакы биэрбитинэн. Информационная система эмиэ бартын регистрацияда тура ким хас чааска биэрбитэ хайаабытын барта көстүтэ. Онон бастакы биэрбит киһи диэн. Сайабылыанньа хас чааска киирбитэ кытта хуруллар бу. Оннук система система бэйэтэ регистрациялыы турар. Бу бастакы киирдэ диэн. Хэп. Биһиэхэ көрөөччүбүт кыттыһар истиэхэйиҥ эрэ. Алло. Алло. Да? А, истэбит. Мен ыйытабын да. Ыйыт, баһаалыста. Мин оттон суох диибит. Алло. Истэбит, аха, саҥаран ис. Дорообо. Это мен ити Приморскай крайттан, Хабаровскайтан дуу, Сахалин дуу, Магадан дуу улаһыттан баран ылабын да. Сөп. Сөптөөх ыйытыы. Бу Уһук Илин тоҕус регионун ханнык баара сириттэн ылыахха сөп. Ол эрэн кэлэр сыл уһатта ыл олунньу маҥнайгы күнүттэн. Сахалиҥҥа да буоллун, ол Курилларга да буоллун, Владивостокка да буоллун, хантан баара ылыахха сөп. Сөп. Дьэрэ, ити сайабылыанньабытын биэрдибит. Хирбитин ыллыбыт, онтон дьэ хайдах буолабытый? Мин бу хирдээхпин диэммит, онно көрдүбүт картаҕа уонна ханна тиийэбитий? Хирбит докумуонугар? Бу аан бастаан эн информационнай систиэмэ быһыытынан биэрэр буоллаххына, онно бэйэн уруһуйдуугун өссө. Ол онтуган Картаҕа талан биэрэр. схема размещения диэн бэйэн талан уруһуйдаан биэрэхтэ. Аны схема чөбаатык уруһуйдуур ити биһи опытнай эксплуатация кэмигэр көрбүппүт. Интер уруйдааны уруһуйдуур, ол гынан баран өскөтүн бу лично биэрбит буоллаан, хайбылыанньатын лично биэрбит буолан кини ол хирин кумаахыга уруһуйдаан эмиэ биэрин сөп. Ол кумаахыга уруһуйдаан биэрбит картатын быһыытынан бу Росреестр публичный кадастровая карта киллэриэхтэх. Онон килер бэлэм олороллор дии. Росреестрге тиийэбит өччөҕүнэ. Ону туох докумуоннаах кэлэбиний, хайдах тиийэбиний? Муһуруга бастаан туох межевой планнар это бу билиҥҥи күннэринэн обычно земельный участок турарга, онтон бу закон быһыытынан кадастровый учет аһара чэпчиир, киһиттэн хаччыын көрдөмөт буолар, схема размещения земельного участка диэн саҥа документ баар буолар. Ол эрэ докуменинэн кадастровый учет ааһар буолар участок. То есть киһи участок ыларыгар хаччы тугу да төлөөбөккө докумена барыта оҥоһуллуон сөп. Олох кыраннан. Билин холоро киһи сириларыгар үксэ докумеҥҥа барар хаччы межеваниета, элбэх баа хаччы онно барар. Ол иһин кыайан оҥорбокко сылдьаллар. Онтон бу закон өттүнэн барар участоктар финансовай тохтора кып-кыччый. Киһи олох расхода суох, ити хирилан кэбиһэр кыахтаах. Ону төһө хас күн иһигэр оҥорон биэрэллэрий? Пока биһи закоммутугар изменение киирэлигинэн астан, скорее всего, уон үлэ күнэ турар буолуохтаах. Биэс хонук иһинэн өскөтүн хатаан туох ылбат буоллахтарына хатаан схеманы бигэргэппэт буолан схема хатаан оҥоһуллубут приостановка диэн бар. Онон бу заявлениены көрүүнү тохтотуохтарын эмиэ сөп. Онон өскөтүн Росреестр бу заявлениены хатаан схеманы хатаан олордубут онон биэс хонук иһигэр итинник приостановканы биэриэхтээх. Онтон кадастр учетка турар буоллаҕына бугун үлэ хонугун иһинэн туруоруохтаах. Онтон ити бигэргэммит схема кэлэн кадастра паспорт баар буолбутун кэннэ уже дьаһал уже договор түһэрсилэр. Договор түһэрсэ именно туох да дьаһал ылыллыбат, именно договор босхо туһанан договор түһэрсэр. Ону билигин биэс сылга түһэрсэбит. Биэс сылга түһэрсэбит. Ону билигин бу биһи министерствобыт районнарга, улуустарга көмөлөһөн бу маннык примерный формалар оҥоро сылдьабыт итинник туох кэннэрин договор договор кэннэрин отказ кэннэрин уонна акт акталар кэннэрин итинтикэтин оҥорон биэрэ сылдьабыт. А так өскөтүн итинник ылан баран кини биир сыл тухары биир сыл тухары аны талар. Ити туһаныытын көрүҥүн талар. Тугунан сөбүн ону токкуйдуур буоллаҕа. Ону токкуйдуур. Ол биир сыл тухары кини ол туһаныытын көрүҥүн доларытыан сөп, тугун доларытыан сөп. Ону эбэһээт биир гектар диэн буолуохтаах. Бу биир гектарга дылы диэн. Ол аата эн 15 сотай дьиэ туттаргар дылыахха сөп, атын да туоххаратын. Ол гынан баран бу биир гектарга дылы диэн маны хомуйа турбаппыт ону. Биир учаастак биир гектарга дылы диэн. Сөп сөп. Оччо кээмэйэ араас буолуон сөп эбит. Араас буолуон сөп. Ону, например, биһиэхэ сорох дьоннор туох диэн ыытааччылар нэһилиэктэргэ сырыттахпын. Бу дьиэ туттарбар бу 15 сотый ылабын, онтон өссө ордубут сирбин ханна ылабыный диэн ыытааччылар. Ону өйдүөххэ наада биир учаастак уонна биир гектарга дылы диэн. Онтон дьэ итинник договору түһэрсэн баран кини эбэһээт бу сир учаастагын туһаныахтаах. Туһаммат буоллаҕына бу учаастага киниэхэ кэнники бас билигэ бэриллибэт. Аны үс сылы ааспытын кэннэ уонна контрол үлэтэ саҕаланар. Ойуур фондатын сирин контроллаһаҥҥа бу лесной департамент үлэлэһэр, соответственно. Онтон туох кэннэригэр туохтар кэннэригэр сир участоктарын кэннэрэ онтон үс контроллуур орган бар. Ол үлэлиэхтээх. Ону самое главное өйдүөххэ наада уполномоченный органнар. Уполномоченный орган араас буолар. Например, лесной фонд это бу департамент по лесным отношениям диэн. Федеральный участоктарга Росимуществоҕа биэрэбит сөп. Республика участоктар биһи министерствота биэрэллэр. Онтон муниципальный участоктарга диэн, ол аата муниципальный биһиэхэ икки көрүҥнээх оройуон уонна нэһилиэк диэн батта. Ол ким хаһаайыныттан көрөн ол тустаах органҥа биэриэхтээххин сөп. Оны таһынан неразграниченные земельные участкалар государство бас билиитэ тыырыллыбатах сирдэрэ бааллар диэн. Оннук участоктары биһиэхэ билигин нэһилиэктэр дьаһайаллар. Онон үксэ биһиги күүтэрбитинэн итинник заявлениелар биһи аныахпытар ити государство государство бас билиитэ тыырыллыбатах сирдэрэ киириэхтэрэ уонна бу ойуур хаһаайыстыбатын сирдэрэ киириэхтэрэ. Сөп, көрөөччүбүт кыттыһар истиэххэ. Алло. Алло. Аха, дорообо. Дорообо. Тугу ыйытардаах? Истэбит? Истэбит? Бу маннык ыйытыылаахпын. Бу докумуоннарын толорор биэс сыл буолан бараннар омук дойдуларыгар атыылыыр кыахтанар буоллахтара. Оччо сүүрбүт омуктарга барбат да. Оттон ити баарын этиллибитин курдук хааччах баар. Сокуон быһыытынан ити 11 статьятыгар ити итинник договор бу сокуон быһыытынан ылыллыбыт түһэрсибит договордар өскөтүн кэнники учаастак хайытыллан да баран барар буоллаҕына Росреестрга обременение курдук ыйана сылдьар. Бу учаастак бу маннык 119 федеральный сокуон быһыытынан ылыллыбытын быһыытынан иностранный гражданнарга барбат. Итинник обременениета постоянно сылдьар. Ол ата омук омук дьоннору биһигиттэн бу сирбитин ылар кыахтара суох, туһанар кыахтара эмиэ суох. Кинилэр бу билиҥҥи сир кодексатын быһыытынан дьиҥинэн Россия любой киһит ханнык бары киһитэ төһө баҕа сииллиэн сөп. Уон да гектар ылыан сөп, билиҥҥи баар сир кодексатынан 100 да гектар ылыан сөп, тыһыынча да гектар ылыан сөп. Ол иһигэр омук киһитэ эмиэ ылыан сөп. Билиҥҥи кодексатынан. Оттон бу Сокуон ону хааччахтыыр. Сокуонунан буоллаҕына улаханнык хааччахтанна омук киһитигэр эн биэс сыл буоламмын бас билии ылбытыҥ диэн атылык быраабы. Ити хааччахтааһыҥҥа сүбиде тохтуохайын эрэти омуктар кэлэн хирбитин ылыахтара диэн хаама улахан куттал ол баар биһиэхэ. Тон ити Ньургуслана Николаевна эттэ, Охокоҥҥо олох чуолкайдык сурулунна. Бу омук киһитигэр эн бас билиигэ биэс сылынан ылбытыҥ да иһин, ойуур фондатын 15 сылынан бас билиигэ ылбытыҥ да иһин, эн ону хайдах да омук киһитигэр биэрэр быраабыҥ суох. Оннук буоллаҕына ол туоххун сиргин төттөрү былдьаан ылаллар. Ити биирэ. Иккиһинэн ити ойуур хаһаайыстыбатын туһунан сирин туһунан өссө төгүл төннөн кэлэтэр буоллахха, бу ханнык бара көрүҥүнэн дьарыктаныаххын сөп, ол гынан баран эн сплошной кэрдэрин катаммат диэн. Бииринэн. Иккиһинэн буолла эн даже кэрдэр буоллаххына ити Вячеслав Иванович эппитин курдук проект оҥоруохтааххын. Ол проеккын бу департамент сөбүлэһиэхтээх, бигэргэтиэхтээх проеккын. Оччоҕуна биирдэ кинилэр көрүөхтэрин дьиэҕин отторгор 30 куб ыһылга, вот дьиэ туттар буоллаххына икки ыһылга биирдэ 100 куб биһи бэйэбит республикабыт сокуон нормаларын быһыытынан хааччахтар бааллар. Онон эн ыллыҥ даҕаны ойууру кэрдэн киирэн барар барар кыаҕыҥ суох. Ити биирэ. Иккиһинэн бул туһунан элбэх вопрос дьон долгутар буолуохтаах. Манна эмиэ чуолкайдаан биэриэххэ наада. Бултуур сирбит биһиэнэ хас да көрүҥнээх диэххэ сөп. Просто диэтэххэ биирэ буоллаҕына уход пользователлэргэ уһун болдьохтоох 25 49 сылгыл тиийэ бэриллибит лицензиялаах дьоммут бааллар. Бу буола сирбит отучча бырыһыана бултуур сир. Бу мантан буолла хороҕото ити төрүт дьарыктаах аҕыйах сааннаах дьоммут сирин олоро сылдьар, инньэ гынан тыытыллыбат. Хороҕото буоллаҕына 300 390 юридическай уонна физическэй сырадьарга бэриллэн кинилэр лицензиялаахтар. Онно ол сокуон бэрт интэриэһинэй уонна үчүгэйдик суруйан таһаарда. Бу бултуур сирдэр, если они подлежат, ну, подлежат к заключению охотхозяйственных соглашений диэн. Ол аата ити конституционный суут быһаарытыгар сөп түбэһэннэрин сокуоҥҥа уларытыы киирэр дылы бу сирдэрин бу дьонно тутан олороллор, онтон охотхозяйственнай соглашение баттыахтаахтар. Ити иккиһинэн. Үсүһүнэн буола федеральнай информационнай систиэмэҕэ эмиэ киирдэ туох диэн ирдэбил бобуу хааччах быһыытынан бу туох нучалыы сахалыы туох диэн ну тыытыллыбат сирдэр вернее бу Ураты харыстана сирдэр. Өскөтүн бу сири көрдүүр буоллаххына, эн билиэхтээххин бу сиргэ лицензия бар, охот хозяйственная лицензия. Ол аата хааччах быһыытынан киирэр. Биитэр бултуур сир бар диэн. Ол аата Манна лицензиялаах киһи бар, бу маннык дьонун договоргар хуруйан биэриэхтээхпит. Бу учаастакка маннык договордаах лицензия бар диэн. Ол иһигэр охотугу общего пользования мехир курдук өйдөбүл үөскээтэ. Ол аата мин хоҕуруттан хирыла манна биир гектар алыма бултуом диир буоллах мин маннык гына кыаҕым уже. Тоҕо ол информационнай системаҕа көстүөхтээх бу манна бултуур сир бар диэн. Общедоступный. Общедоступный бултуур сир диэн. Онон Хака сирин территорията барыта өскөтүн бултуур угодья быһыытынан көрүллэр буоллаҕына, турата харасынар хилтэн ураты. Бу киһин холобур мин бултуурга диэн анаан түүлээх бу бултууду бултуу да кэлэр кыаҕа суох буолаҕа. Сир оннук анал ылбаппын. Онон ити улахан үрдээх күүстээх хааччах киирдилэр диэн тих буолар. От ити аҕыйах санаан норуоттар бу төрүт үгэстэрин төрүт үгэстэринэн дьарыктанар хирдэрэ диэн ураты статустаах хирдэр бааллар диэтибитти. Кинилэр тыытыллыбаттар диэтибит. Онтон бу саха норуотун эмиэ маннык төрүт үгэһинэн дьарыктана хирэ диэн итинник статус көрүллүөн сөп дуо? Онтон биллэринэн биһиэхэ хаамай северный диэ хотугулуу земледелие хаамай северный сылгы иитээһин эгин баазата баалар ол курдук биһиэхэ республика сокуоннар бааллар табунном коневодстве диэн а северном землеустройстве диэн оннук сокуоннар бааллар ол гынан быһыытынан именно төрүт бу дьарык курдук ону киирбэхэ сылдьар буолахтара Ол гынан баран өссө төгүл итиннэ сокуоҥҥа киирбитинэн земли общего пользования диэн именно бу уопсай сүөһүнү мэччитии, уопсай сылгыны мэччитии туохтарын мэччирэҥнэри таххан биэриэхтээхтэр. Ол гынан баран итиннэ тустаах администрациялар күүскэ үлэлэһиэхтээхтэр генеральнай планнарыгар уларытыы киллэрэн бу участоктары көрдөрөн бу манна биһи сүөһүбүт мэччийэр, бу манна сылгы мэччийэр диэннэр ыйан биэриэхтээх. Сөп. Сөп. Көрөөччүбүт эрийэн кэллистиэххэ иҥэрэ. Алло. Здраволору. Здраво. Баһылаев Хатаста. Хатаска пропискалаах дьон ханна тиийэбит сирбитин көдьө. Боломуочунай уоргаммы ханныгы диэтилэр? Оттон Хатаска ханна пропискалаах бу сокуонунан пропискалаахтан тутулуга суох. Холобурун бу бастакы барылга ити Нюрнгри районугар хантан баҕар республика иһиттэн ылыахтарын сөп иккис этапка республика иһигэр ханнык баар оройуоҥҥа сир көрдүөххүн сөп. Үһүс этапка оттон Дальневосточный федеральный округ тоҕус округка ханна баҕарар ол Магадаҥҥа да буоллун туохха даҕаны. Биһиттэн Нам улууһа эмиэ бу сыл саҕаланыаҕыттан пилотнай оройуоҥҥа киирэрбит биллибитинэн эмиэ күүстээх үлэ барбыта. Билигин даҕаны темпобытын түһэрбэккэбит үлэбитин ыыта турабыт. Итиннэ элбэх тустаах көһүүн күүс-көмө биһиэхэ правительство даҕаны, МИЗО даҕаны, кадастровай палата да өттүттэн элбэх үлэ барда, биирдии нэһилиэгинэн да сылдьааһын баар. Түгэнинэн туһанан үрдэ улахан үлэ бар. Сокуон киирээһин оттон биир үчүгэй өрүтэ диэххэ сөп, холобурун бу элбэх сиргэ сааһыланыы барда диэхпин баарабын. Онно бу сааһыланыы барбыт бириэмэтигэр, барар бириэмэтигэр биһиги дьэ бу кадастровай да өттүнэн, урукку сири учуоттааһын да өттүнэн элбэх Оттон ханнык сыыһалар баалларын көрдүбүт, арыйдыбыт диэххэ наада. Ити картографическай да материал буоллун, раннеученый да эрдэбитигэр буоллун, холобурун ол точка ханнар олох атын алааска турар хорох. Нэһилиэктэрбит кадастровай кварталлара вообще өрүс ортотугар тураллар. Итиннэ элбэх көннөрүү үлэтэ барда. Улахан опыт ыллаххыт дии. Билигин атын оройуоннар иһээ кэлэннэр бу эһи мантыкытын хайдах ыныйтен сүбэлэтэ кэлиэхтэрин сөп опыт атастаһа кэлиэхтэрин. Опыт атастаһыыта бу билигин даҕаны бара турар. Аммаҕа да бара дьиэппит, атын улуустарга эмиэ барабыт, төлөпүөнүнэн да кэпсэтэбит, коллегаларбытын кытта билигин үрдээх сплоченный туох буолан турабыт, WhatsApp-тан өҥө уопсанан ити өттүгэр үрдээх элбэх күүстээх үлэ барда. Онтон билигин даҕаны бара турар. Биһиги наммыт улууһугар хэттон аҕыс бырыһыана, аҕыс бырыһыммыт барыта лесной фонда иһирэ. Хаамай этэргэ дылы били харыста туттаммат араҥабыт итиннэ сытар. Биһиги тыа хаһаайыстыбатын сирин оттуна сирдэри бааһыналары соответственно барытын документнүүбүт. Документнүү сылдьабыт. Бу туохпут до 1 октября бүтэриэхпит диэммит былааннанан олоробут. Онтон тыа хаһаайыстыба тыа сиригэр былаана дьэ иннэ элбэх күчүмэҕэй моменнар бааллар. Ол курдук биһи бу сокуон киирэһин даан кэтэһэн олорбуппут. Ити охот хаһаайыстыбала сирдэрэ дьэ тытыллыбат буоллулар диэн тугунан сибээстээн эмиэ ити түгэр билигин үлэ ыытаар олоробут. Уратары хастана сирдэрбитин эмиэ бу министерство нөҥүө за счет республиканскай тугунан эмиэ бартын сирин документин эмиэ оҥоттороору барта бэлэм олорор. Картаҕа уже киирэн турар диэххэ сөп. Намнар ити пилотный регион буолбакка уларыйан хаалбытыгар үөрдүлэр дуу, хомойдулар? Онтон биһиэхэ үөрүү диэн буолбатах, биһиэхэ туох буолла дии өссө эбии бириэмэлэннэхпит дии билигин холобур бу сокуоҥҥа киириэр диэри өссө үс ый курдук биһиэхэ Сүгэ түһүөр диэри дүлүҥ сынньанар дии. Сынньаныы диэн ботах өссө эбии бириэмэлэннибит диэхпитин баарабыт. Оннуттан сокуон киирэригэр бэлэм нии өссө да тэтимнээх буолар. Сөп. Бу билигин WhatsApp-ка киирбит ыйытыылары биэртилим. Билигин чааһынайга оҥоһуллубут ходуһа биир гааҕа киирэр дуу диэн. Ону таһынан биир гааны ылабын дуу диэн. Киирбэт, ону таһынан ылыахтарын сөп. Билигин баар сирдэрэ бу сокуон туһугар киирбэт. Кинилэр хаҥаттан олох хаҥаттан ылар курдук ылаллар. Мин олорор сирбэр, дэриэбинэбэр оттуур сир ылаһатыыбын, ону биэрбэттэр. Дьэнне маннык диэн эпиэттиэххэ наада. Оттуур сир билигин бу даже биһити үлэбит түмүгэ көрдөрдө оттуур сир олох аҕыйах. Барыллаан бэйэм улууспун эттэхпинэ Нам улууһугар оттуур сир сүрдээх аҕыйах. Ити баарын коллегам эппитин курдук урут эрдэ ылбыт дьоннор куоракка олороллор, билигин ким эрэ урут сүөһүлээх, билигин сүөһүтэ суох, ол гынан баран сири уже бэйэтигэр оҥоһулла сылдьар. Итинник проблемалар сүрдээх элбэхтэр, ол гынан баран итиннэ инникитин өссө күүстээх үлэни ыытыахха наада диэммин көрөбүн. Тоҕо этэргин ким чааһын собственностька оҥорторбут киһи соответственно хайдах даҕаны кини иһирин былдьаабаккын. Ити түгэҥҥэ бу этиллибитин курдук онно атыылаһан ырылыхха онтон арендаҕа сылдьар сирдэри уже эрдэттэн көрөн муниципальный контроль, земельный контроль оҥорон итинник түмүгэр эмиэ саамыланыы барыан сөп. Оннук. Хас биирдии киһини кытта чопчу үлэ диэн буолар буолаа дии. Омук дьонугар арендалыыр көҥүллэнэр дуо диэн эмиэ ыйыппыттар. Көҥүллэммэт. Эн үчүгэй баатык этэр эсси биирдэ. Омук киһитигэр бу бас билиигэ ылбыт сирин бас билиигэ биэрэр бырааба суох. Арендалыыр бырааба суох. Онно өйдүөххэ наада бастакы 5 сыл договор безвозмездного пользования. Ол аата Биэс бастакы 5 сыл кини вообще бу учаастагы дьаһайар бырааба суох. Арендалыыр да бырааба. Арендалыыр. Онтон дьарай бу билбиппит бу киһи хир ылан баран докумуоннаспакка эрэ бу атын омук киһитигэр уласса сылдьар буолла хайдах гынабытый? Быдьанан Быдьанан ылар. Тэн эти туох өттүн контрол өттүн күүрдүөхэ диэн. Кэпсиэхэ. Ити туохха оһорларынан, оҥоһулларынан үс сыл устатыгар холобура кини ойуур ойуур сирин холобура туһаныы тиэр онно бэйэтин бу ойуур сирин хайдах туһанарын туһунан бэйэтэ бырайыагар бырайыагар киллэрбит буоллаҕына онтуйун хайдах толоро сылдьарын туһунан декларация оҥорон биһиэхэ түһэриэхтээх биһи ону контроллаан үс сыл иһигэр кини үс кэнниттэн бэлиэкэлээн баран ону сөпкө туһанар дуу сыыһа туһанар дуу диэн түмүк оҥоруохтаах. Ол кэнниттэн холобура сыыһа туһанар буоллаҕына ону төттөрү ылар туһунан боппуруос Бу гектары хайдах үллэстибит диэн ыйытыаттан сүрдээх актуальнай буолла билигин. Онон бу темаҕа биһиэхэ аһа төннөн кэлиэхпит. Онуттан эһиги эмиэ көхтөөхтүк кыттыҥ бу вопроска. Олорон биэримэҥ, көрсүөххэ диэри.